Assalamualaikum. Maaf lah, lewat dulu. Astagfirullahaladzim. Aduh, ada-ada aja orang minta-minta gaya zaman sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lewat dulu dah, nggak ada duitnya. Astagfirullahaladzim. Woi, ayo Ben. Ambil kiri di sini, kiri, kiri. Waduh, payah si Kevin nih. Kanan, kanan. Mundur, mundur, mundur dikit. Wah, seh, payah juga nih si Kevin nih. Waduh, woi di sini kiri. Maju, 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 maju. Aduh, lu Ben, Ben. Udah sini. Maju, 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 maju. Tubruk, Ben, tubruk. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Waduh. Kenapa itu si Kevin? Ngejungkel begitu. Aduh, nyungsep. Aduh. Aduh, pemain gua kenapa, Dok? Aduh, terus gua putus sih. Aduh. Weh, weh, Ben, lu nggak kenapa-napa, Tong? Aduh. Aduh, kaki kita dipelatih. Waduh, kenapa kaki lu? Aduh, kayaknya bingkang nih. Waduh, bingkang. Wah, sah. Bagaimana ini? Waduh, iya ini mah, Tong. Aduh, kedurusin, Tong. Sah, bingkang kaki lu ini. Aduh, bawa tong urut dah ini mah nih. Ke no sono Haji Mahfud nih. Biar kakinya lurus lagi nih. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh. Ente kenapa adu-aduan? Ente sakit. Udah tahu sakit. Tanya. Kayaknya tulang ngebingkeng nih. Waduh, bingkeng. Iya. Terus bagaimana? Tenang. Anak punya obat nih. Obat apaan itu? Minyak dari Arab. Wah, ini mah bukan minyak dari Arab, ini mah kampung Melayu. Minyak nyong-nyong. Ente kalau punya bacot dijaga-jaga tuh. Dari Arab ini. Anjur enggak? Lihat aja dulu. Terbaik kagak lagi. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Tahanin tong, tahanin tong. Ntar gak baik, ntar gak baik. Wah, baik dah lu main lagi dah. Wah, dah. Baik dah. Aduh. Main. Iya, pelatih kaki kita baik. Woi, bener lu. Serius? Iya. Coba lari. Wah, iya. Bener ya. Mujarab juga itu bang obatnya bang. Jangan panggil aneh abang. Panggil aneh Wan Kodir. Oh iya Wan, Wan. Makasih Wan. Udah, Wan mau pergi dulu, mau jualan lagi. Oh iya Wan. Assalamualaikum. Ya, semoga laku Wan. Waalaikumsalam Wan. Aduh, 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 sakit, aduh, aduh, bawa pelan-pelan, bawa kerikinnya, aduh, aduh, aduh. Diam napa? Nih, dikerokin ya, nggak bisa diam jasa. Aduh sakit, Bo, aduh sakit jasa ini. Sakit, sakit. Aduh nggak teriak Lihat kita. nih, badan lu udah segede apa, kulitnya Bo, udah kayak kulit pelan-pelan, badak. aduh, sakit jasa. Duh, perbundas kayak ini bokong kita nih. Seh, daki. Ih, Apa mana? lu sih? Daki. Ih, Nggak ada. daki mulu. Ih. Pelan-pelan, sakit jasa ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ya salam, itu badan kenapa? Pada dikirikin begitu kayak timun suri. Ini lagi masuk angin. Ini lagian abang ngapain datang-datang ngejedok di situ? Ya salam. Jangan panggil anak abang, panggil anak Wan Kodir. Ah, Wan Kodir, bukannya tukang kredit. Balu lente, ngatain anak tukang kredit, anak tukang minyak. Nih, aneh punya minyak, ini mujarab. Bisa menyembuhkan macam penyakit. Coba penyakit anti kentut bau ada kagak? Wah, itu tuh cocok. Anak punya itu minyak. Terus bagaimana kalau saya beli makainya gimana? Dioles tuh di pantat. Diolesin di pantat. Wangi sih emang, tapi ntar panas nggak pantat saya? Iya salam. Itu minyak nggak panas, Po. Cuma anget-anget tai kotok. Saya, Po, bagus tuh, Po, minyak. Udah, Po, beli, Po. Ya udah, gue beli satu lah. Gue coba nih. Berapa? Di, itu di pos rame amat. Tukang apaan itu? Oh, gue ngeliat dulu lah. Ini anak punya minyak-minyak ini paling mujarab. Wan, ini berapa, Wan? Kayak gini, Wan. Singgit. Singgit. Waduh, ada apa ini rame-rame? Waduh, kayaknya mah tukang minyak wangi nih. Wangi sih. Ji, udah tahu wangi pakai nanya. Atau dulu saya po pakai hidung itu. Iya, Po, ana tukang minyak. Nih, ana jualan minyak nih bisa mengobati bermacam-macam penyakit. Ana lihat-lihat kayaknya Empok lagi susah duit nih. Nih, Po pakai ini. Insya Allah banyak rezeki. Wah, yang bentek nih. Udah, awas, Long, minggir, Long. Gue mau ngeliat minyaknya nih. Coba lihat nih, Wan. Tuh, boleh juga nih kayaknya minyak nih. Boleh, Po. Pilih, pilih, pilih. Weh, Wan, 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 sisain Wan, minyak kita Wan. Saya minyak mujarab ini Wan. Jo, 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 main ambil ayam. Ntar dulu, gua dulu yang milih. Lu mantar. Emang nih, dateng-dateng nyerobot-robot aja. Iya, apaan kali? Gue belum kebagian nih. Gua gak mau beli. Udah dulu sabar. Ini sabar. Ya salam, jangan pada perebut. Ana punya minyak banyak. Ente kebagian ana senang. Ada ngumpul di mari lu ya. Pantesan apa gua sepi. Segenep lu ya. Waduh, giran pada berobat ya. Ngutang, alasannya inilah itulah. Giran berobat ya. Inilah, itulah, inilah, itulah. Giran punya duit yang lain lagi. Emang ada apa ini? Pada ngumpul-ngumpul begini? Anu Cang Idin, itu saya emang ngeliat tukang minyak dari Arab. Lu kalau dibilangin jangan nyaut-nyaut aja deh. Dibilangin nyaut-nyaut aja. Anu, anu, anu. Kalau ngejawab, anu lu burut. Lu inget nggak lu yang kata selangkangan lu ledes? Siapa yang ngobatin? Nih, dukun sembur. Lah. Pada berukut aja lu. Liatin nih mukanya ke gua. Ingat gak lu yang kata bibir lu jontor kayak demes? Siapa yang ngobatin? Nih, Cang Idin. Woi, Kolia. Ingat nggak yang waktu berobat sama Cang Idin nih? Yang kata ayam Kolia telurnya kagak netes-netes. Siapa yang ngeremin? Jawab. Ye, pada dia Maya. Woi, Eri. Ingat nggak yang waktu kentutnya bau tuh? Siapa yang ngobatin? Nih, Cang Idin dukun sembur. Ye, udah lu kalau caranya begini mah jangan suka nyari-nyariin gua kalau apa-apa. Tuh, sama dia itu minta obatin. Bangsa Sunda lu pada lu. Itu tuh dia sama dia tuh, siapa tuh? Gua kenal namanya yang kayak lemper tuh dibungkus.